que está en YouTube es un video de él haciendo slime. Le vamos a mostrar los materiales. Lo primero que todo es silicona transparente. O pueden estar colorante, activador. Nosotros vamos a ocupar el 80.000 que lo tenemos acá, talco y eso. Un bol y una cosita para poder estar. Ok, vamos a empezar. ¿Vale? Mire, es color rosa. Un morado, pero es rosa. La cerca es moradita. La cerca es bien así. Sal. Ay, yo lo que le puse el color. ¿Cuántas veces? ¿No veces? Y ahora puedo ya. Muévelo. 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 Yo hubiera que era rosa. Y parece que le hicimos una bolsa. Se ve como un color sangre. Y yo no sé, acá se pone sangre, falta de color. Sí, pero sí, no me gusta. Ahora sí, o le echamos plata. Pero de nuevo, igual por ahí. Por ahí. Ah, luego me puse que lo quiero. Luego lo que cuando se me parece caramelo. Mire, mire. Ahí, sí. Sí. Yo recuerdo que se me con la ahí, pero ya, si se va a poner una. Ya. Ahora ya. Iniciamos el activador. Está empezando a hacer. Está empezando a hacer. Ya. Ay, sí, echándole un poquito de. Y si nos queda muy huevito, le echamos una esa talco. A ver, yo la muevo. Yo la muevo. Le voy a echar ahí. Y le echamos un poco de talco. Y ahora le un poco ahí. Y ahí haciendo una gotita más de colorante. ¿Y qué está quedando? Y casi más de una gota. De rosa, te lo puedes saber, pero ahorita hablamos de algo. Es que necesito más de tal. ¿Quieres que es más rojo? Sí. Bueno, voy a ver de tal como más de tolerante. Más.
Échale color, muchacho. Ya se hizo. Mire, ya está. Ahora se hizo una cosa. Luego ponerme las manos. Uy, una tiene ahí. Y tiene y sí, todo lindo, mira, no sé si la cabeza. Porque también la mamá tan cuidado. Tía, me corté. Me corté. Mamá, estamos sangrando. Tía, mami. Ay, sí. Porque estaba trabajando con el cabello de la rosa a la vez. Aparte con las sangre se está quedando medio rojo. Bueno, mamita, tía. Mamá. Perdón. Mamá, ¿por qué? No, que mira. Me está poniendo rosa. Oye, ¿tú y yo? Estoy mezclando todo. Fíjate, si hacen esto del mismo color, tiene que ser que pueden ser cuidados. Díganle que, mire, ah, y se nos olvidó decirles que para que no nos necesiten, pónganle una nueva base. ¿Cómo se levanta? ¿Cómo se levanta? ¿Cómo se levanta? Miren que está algo. Hagamos un maquillaje de Halloween. Eso lo sabía falta. Pero eso está bastante frío. No, pero así no con la, no pones así como así un maquillaje así que mira, ¿qué es esto? Mire, mire, oh my god, mira, mira. Que no le más que saber que se está viendo el día de el día. Sí, sí, ¿no? No, sí, sí, ¿sabes? Sí, sí, sí. Porque yo le he hecho esto constantemente. Entonces, el de constante lo hace que se ponga bien. Pero, chao. Yo tiene más linda. Sí, yo soy hasta igual.